Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir CS2 videosuyla karşınızdayım. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz üzere CS2'ye yepyeni bir 6.5 GB'lik devasa bir güncelleme geldi. Bu videoda hem bu güncellemeyi sizlere tanıtmak istiyorum hem de kendim de bu güncelleme hakkındaki fikirlerimi sizlere anlatacağım. Daha doğrusu bu güncellemeye karşı benim tepkimi göreceksiniz arkadaşlar. İlk zaten girdiğimde şöyle yeni eşyalar diye sol tarafta beni karşılıyor. Gördüğüm zaman burada galeri kasasının, yanlış hatırlamıyorsam galeri kasasının kaldırıldığını görüyorum. Ateş kasası kalmış, ikinci kasa olan. Onun dışında iki tane yeni çıkartmamız gelmiş. İki tane de yeni anahtarlık koleksiyonumuz gelmiş arkadaşlar. Bir tanesi Doktor Boom herhalde. Bir tanesi Missing Link Community Charms olarak adlandırılıyor. Şu boom'lara bir bakalım. Bomba şeklinde tasarlamışlar. Bence içerisinde ben gerçekten bunu beğendim. Genel olarak bu güncellemeyi beğendim. Fena değil. Tabii ki de daha oyuncuların istediği anti-cheat güncellemeleri olsun. Oyuna eklenmesi gereken bazı haritalar var. İşte Cobblestone olsun, Cage Map olsun, bunların eklenmesi gerekiyordu ve oyuncular bunların eklenmesini bekliyordu. Yani bu güncellemelerin yapılmasını bekliyor. CS bu şekilde bize bir güncelleme getirmek istemiş. Şu anda aşamada yapabileceğimiz bir şey yok. Bunlara şükretmeliyiz arkadaşlar. En azından görüntü olarak birazcık daha oyun değişmiş oldu. Ben de şu şekilde kendi tepkilerimi vereyim. Burada gerçekten şu özellikle içerisinde hareket ediyor. Gördüğünüz gibi içerisinde hareket ediyor salladığım zaman. Bunu çok beğendim. Fiyatı da bir oldukça pahalıdır gerçekten. Onun dışında 4 adet kırmızı bizi karşılıyor. Burada pembelerimiz var. Genel olarak ben bunun tasarımını sevdim. Diğer ikinci Charms koleksiyonuna bakmak gerekirse burada da genel olarak baktığım zaman kırmızılarda şu birazcık böyle ilgimi çekti gibi geldi arkadaşlar. Gözü falan böyle parıldıyor mu diyeyim, ne böyle çizgiler çıkıyor içerisinde. Güzel, fena değil. Onun dışında genel olarak yine güzel bir tasarım olmuş. Bakın şurada da bir basketbol topu tarzı bir tasarım var. Üstünde CS amblemleri var. CS2 yazıyor. Bence fena değil. Bunların da tasarımı gerçekten güzel olmuş diyebilirim arkadaşlar. Genel olarak bakmak gerekirse burada hala Overpass, Train ve Spor saha koleksiyonlarımız duruyor. Onun dışında sınırlı sürüm eşyamız burada duruyor zaten. Dediğim gibi sadece ateş kasası kaldı. Onun dışında çıkartmalarımıza göz atalım. Burada da baktığımız zaman genel olarak bizi çok renkli, insanın gözünü alan böyle tarzda, tasarımda çıkartmalar var. Bence genel olarak bunlar da güzel duruyor. Arasından direkt mavi de olsa şu benim çok ilgimi çekti. Biliyorsunuz bu eldiven gerçekten güzel. Vice eldiven herkes iyi kötü seviyordur. Çok güzel ve pahalı bir eldiven. Bunun çıkartması bence güzel, tatlı, hoş olmuş diyebilirim aralarından. Onun dışında şurada hareketli bir böyle merceksi yeni gelen tarzda biliyorsunuz. Güzel olmuş bu da. Merminin hareket edişini gösteriyor. Gerçekten güzel olmuş. Bu da büyük ihtimal pahalı olabilir. Zaten bu gibi koleksiyonlar yeni geldiği zaman ilk önce biraz parası gerçekten pahalı olacak. Ben almanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü yeni geldiğinde her zaman pahalı oluyor. Zaman geçtikçe azalıyor. Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi araştırmasını yapsın ve kendi yatırımlarını yapsın arkadaşlar. Ama zaten ben mesela uzun zamandır bilet alıp oynamadığım için CS2'yi şu an benim bir yıldızım yok. Ama bunu kasan, bununla uğraşan insanların bile belki şu an bakiyesinde 300-400 yıldız bakiyeler bulunacak arkadaşlar. Ve bunlar sayesinde onlar hemen çıkartacak. Birazcık pahalı fiyattan satarlar. Sonra hemen hızlı bir şekilde düşer diye düşünüyorum ben bunların fiyatlarını. Arkadaşlar hızlı bir şekilde yeni gelen diğer güncellememize baktığımızda burada iki tane yeni haritanın eklendiğini görüyoruz. Haritanın nasıl okunduğu hakkında bir fikrim yok ama Palacio diyebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde burada başlıyorsunuz. Burada bir bayrak karşınıza çıkıyor. Onun dışında kale görünümlü birazcık A noktasına bu şekilde hızlı bir şekilde gidelim. A site bu şekilde geniş, ferah olmuş. Açıkçası genel olarak güzel duruyor fakat ben zaten bu tarz yeni eklenen mapleri çok fazla da oynamıyorum. Bilmiyorum aranızda var mı? FPS olarak şunu söyleyebilirim. Tabii ki Dust 2 haritasında falan daha yüksek FPS'ler alabilirsiniz. Mirage'de daha yüksek FPS'ler alabilirsiniz ama şu anda da fena değil. Sol üstten gördüğünüz üzere 280, 270, 250 yani ortalama 200 FPS arasında dolaşıyor. Fena bir FPS olayı da yok. Biliyorsunuz yeni gelen haritalar genellikle FPS olarak çok düşük oluyor. Tabii ki de bu haritanın optimizasyonu da daha gitgide geliştirilecektir arkadaşlar. Şu şekilde hızlı bir şekilde haritayı da dolaşayım. Yani çok bir olayı yok ama güzel, geniş. Bayside'a da geldiğimizde yine bizi geniş bir site bekliyor. Burada değişik bir yapı bulunuyor. Aslında oynanabilir. Yeni haritaları denemeyi sevmeyen arkadaşlar bu haritaları oynayabilir. Hemen hızlı bir şekilde diğer haritaya geçelim. İkinci yeni eklenen Golden haritamızın birazcık daha FPS'i düşük diyebilirim arkadaşlar. Optimizasyon olarak biraz daha geri kalmış diğer haritadan. Belki de detaylar daha fazla olduğundan falan olabilir ama gerçekten düşük bir FPS alıyoruz. 160-180 FPS alıyoruz diyebiliriz. Tam bu noktada bilgisayarını optimize ederek ve kasma donmaları engellemek isteyen, oyunlarda FPS'lerini daha yüksek almak isteyen arkadaşlar için elinde çok güzel bir program var arkadaşlar. Tabii ki de oyunlar
oyunlarda yüksek FPS alabilmek için donanım bileşenlerinizin çok kuvvetli olması gerekiyor. Fakat yardımcı programlar sayesinde de gecikmeleri, kasmaları, donmaları giderebilirsiniz. Dur bir dakika. Sen de şu an evasivesoftwareapp.com sitesine gidip ücretsiz bir şekilde kayıt olup panelinden Evasive Software'i indirebilirsin. Setup dosyasını indirdikten sonra basitçe giriş yapıp DNS VPN bölümünden başlat tuşuna basıp geçici olarak DNS adreslerini değiştirip şu an ülkemizde kısıtlı olan Discord'a erişebilirsin. Ya da herhangi bir kısıtlı web sitesine girebilirsin. Gördüğün gibi Discord'a tıklıyorum ve burada Starting Service deyip Discord açılıyor. Daha sonra performans bölümünden gereksiz dosyalarını temizleyip bellek kullanımını azaltabilirsin. A kısmından A hızını ölçebilir, sistem menüsünden sistem bilgilerini görüntüleyerek bazı öneriler alabilirsin. Bu sayede gereksiz dosyalarını temizleyebilir, bilgisayarını optimize eder ve oyunlarda daha yüksek FPS alabilirsin. Ayarlar bölümüyle programını özelleştirebilir ve bizi desteklemek için bağış yapabilirsin. Yeni bir program olduğu için ilk 10.000 TL'lik bağış ile imkan ölçüsünde ülkemizde fidan dikimi gerçekleştirilecektir ve diğer bağışlar programın geliştirilmesi için kullanılacaktır. Eğer maddi durumun el veriyorsa bizi desteklersen seviniriz. Bu şekilde ilerleyelim B side'a doğru. Bu harita birazcık daha karmaşık geldi bana biraz nedense ve ışık olarak loş bir ortamdayız. Yani karanlık bir ortam olduğunu düşünüyorum. Bunun biraz side'ı daha geniş değil, birazcık daha dar yapılmış. Ortada şöyle bir yapı bulunuyor, heykel bulunuyor. FPS açısından birazcık daha düşük diyebilirim dediğim gibi. Diğer side'ı hemen hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. A side'a baktığımız zaman da bizi böyle bir yer karşılıyor arkadaşlar. Burası birazcık daha geniş diyebilirim ama yine detaylar fazla. Sanki loş olması benim çok hoşuma gitmedi. Ortamın loş olması diğer haritaya göre birazcık daha kötü diyebilirim ama fena değil. Arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde Dusty haritasına geçtim. Yeni gelen bir güncellememiz var. AWP'de mesela dürbünlü silahlarda açıyorsunuz ve dürbünün ortasında gördüğünüz gibi şu şekilde hareket ettirince de biraz daha rahat görebilirsiniz. Ortasında yuvarlak saydam bir nokta gibi bir şey var. Bunu tabii ki ayarlardan kapatabiliyorsunuz. Bir de yeni gelen diğer bir güncellemesi, sıktığınızda dürbün birazcık daha ekranda kalıyor. Bakın. Bu ayar bende kapalı olabilir. Hemen bir kontrol edelim. Oyun eşya bölümüne geliyorsunuz ve burada show scope var. Bunu evet derseniz ortasındaki daire görünür. Bakın burada nişancı dürbününü kapatma gecikmesi var. Bunu evet yaparsanız az önce olmadı. Şimdi tekrar gösteriyorum. Evet yaptığınız zaman vuruyorsunuz ve dürbün birazcık daha ekranda kalıyor. Bakın dürbün birazcık daha ekranda kalıyor sıktığınız zaman. Bunu kapatırsanız da eski ayarlarınızdaki gibi olmaya devam eder. Ben ikisinde kapalı olmasını tercih ediyorum. Ortasındaki o yuvarlak saydamsı şeyi görmek bana saçma geldi açıkçası. Diğer özellik ise, yani sıktığınız zaman dürbünün ekranda kalma özelliği ise bana böyle PUBG'yi biraz andırdı açıkçası arkadaşlar. Vurduğunuz zaman Kar 98'de falan böyle ekranda dürbün kalıyordu ve adamın ölüp ölmediğini daha rahat bir şekilde dürbünün içerisinde görebiliyordunuz. Bana bu şekilde yapılan bir güncelleme gibi geldi. Fena değil aslında ama çok da gerekli değil gibi. Arkadaşlar son olarak biraz yatırımlar hakkında bahsetmek istiyorum. Dediğim üzere galeri kasası kaldırılmıştı. Sadece ateş kasası kalmıştı. Şu an galeri kasasının fiyatı oldukça yüksek arkadaşlar. Neredeyse 2 katı fiyatına ulaşmış diyebiliriz. Baktığımız zaman 0.95-0.90 civarlarındayken bir anda 1.89 dolarlara fırlamış. Daha sonra da yavaş bir şekilde 1.47'ye düşmüş. Ama şu an yavaş bir şekilde hala yukarı eğim var diyebilirim. Bir diğer koleksiyonumuz olan grafik koleksiyonuna geldiğimiz zaman AWP CMYK isimli skinin birazcık daha fiyatlarının arttığını görüyoruz. Özellikle mesela az aşınmış baktığımız zaman gördüğünüz gibi 431 civarlarındayken, 431 dolar civarlarındayken arkadaşlar burada şu an 703.58 dolar civarlarında olduğunu görebiliyoruz. Birazcık düşüyor, birazcık artıyor. Yine biraz düşüşe iner gibi olmuş ama ciddi bir artış var. Yaklaşık 200-300 dolarlık bir artış gözlemliyoruz. Görevde kullanılmış da 247 dolardan 402 dolara kadar fırlamış. Diğer bir skinimiz Desert Eagle Stargate arkadaşlar. Bunun da gerçekten fiyatı arttı. Bunun da az aşınışına bir bakalım. Gördüğünüz üzere 100 dolar, 105 dolar civarlarındayken bir anda 211 dolara kadar fırlamış ve şu an fiyatı 201 dolar civarlarında diyebiliriz. Daha sonra cephanelik koleksiyonundan kaldırılan karakter tasarım çıkartmalarına geldiğimiz zaman da oynar göz merceksi çıkartmanın fiyatının da gerçekten çok arttığını görebiliriz arkadaşlar. Grafiğe baktığımız zaman 18-25 dolar aralığındayken bir anda 43 dolarlara çıkmış. Daha sonrasında 31 dolarlara kadar düşmüş arkadaşlar. Yine biraz yükselişte diyebiliriz. Şu an 27.57 dolar civarlarında. Diğer çıkartmamız renkli dil holo çıkartmasına bakalım. Bunun da fiyatı oldukça arttı arkadaşlar. Değer gördü. 5.83 dolar civarlarındayken bir anda 9.83 hatta 12.66 dolar civarlarına inmiş. Şu an biraz düşüşte fakat biraz şu an sabit bir fiyatta diyebiliriz. 7.71 dolar civarlarında. Son olarak Ağustos 2025 meydan okuyanlar çıkartma kapsülüne geldiğimiz zaman bunun da fiyatının oldukça arttığını görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 0.29 dolar civarlarındayken bir anda 0.66 dolar civarlarına kadar yükselmiş. Biraz düşüşe geç. Bu da birazcık grafik olarak yukarı doğru yönlenmiş fakat şu an 0.49 ve 0.53 civarlarında diyebiliriz fiyatının. Burada şunu unutmadan söylemek istiyorum. 48 günlüğüne indirimde olan kapsüller artık kaldırıldı. Gördüğünüz gibi oyunda yoklar.
Arkadaşlar genel olarak baktığımız zaman yeni gelen 6.5 GB'lık güncelleme bu şekildeydi. Tabii ki çok aşırı mutlu etmedi ama en azından görünüş olarak güzel güncellemeler geldiğini söyleyebilirim. Özellikle charmlar olarak benim gerçekten çok hoşuma gitti. Yeni haritaları ben çok oynamıyorum. CS oynasam da zaten nadir oynuyorum ve yeni haritaları çok oynamıyorum. Fakat yeni haritalardan da şu Palacio map'i Golden'a göre gerçekten daha iyi bir map, optimize bir map olduğunu söyleyebilirim. Zaten bu haritayı oynayacak arkadaşlar için de ileride daha iyi optimizasyonlar gelebileceğini de söyleyebilirim. Benim görüşlerim, tepkilerim bu şekilde. Tabii ki de CS'den ben bu tarz güncellemeleri beklemiyordum. Daha çok anti-cheat güncellemelerini bekliyoruz. Çünkü CS'de artık hilelerden gerçekten oynanmayacak bir duruma geldi. Faceit bile bir sürü hile karşımıza gelmeye başladı. Haftalık bonusumuzu almak için ölüm maçına bile girdiğimizde her maç en az 4-5 tane bot oyuncunun bize aimbot şeklinde vurduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu da bizim sinirimizi gerçekten çok bozuyor. Ölüm maçında bile oynayarak artık haftalık bonusumuzu alamıyoruz maalesef. Oyunun gerçekten durumu çok kötüye gitti. Ben bu güncellemelerin gelmesinin yanı sıra ayrıyetten gerçekten daha büyük bir güncelleme olabilirdi. Kench ve Cobblestone haritaları eklenebilirdi. Gerçekten çok güzel bir hype alırdı CS. Onun dışında cephanelik biletine yeni bir kasa eklenmesini isterdim. Ateş kasası değil de yeni bir kasa olabilirdi. Ama benim tahminlerimce birkaç hafta sonra da yeni kasa gelir diye umuyorum inşallah. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.